Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala musabbabil asbab. Wa nusalli wa nusallimu ala Muhammadin afdal makhluqat. Wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina ila yaumil marja'i wal ma'ab. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Allahumma ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma akhrijna min dhulmatil wahmi wa akrimna bi nuril fahmi. Allahumma aftah alaina abwaaba rahmatika wansyur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Kata-kata ta'zim ma'a takrim yang mulia kepada Syekh wal Masyayikhina Al-Mufaddil Al-Mukarram selaku Imam Syik di Masjid Al-Furqan, yang mulia kepada pengurus dan panitia, baik di bidang mental maupun di bidang fisik masjid. Yang mulia ayah rohani kamoe, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, istimewa kepada seluruh jamaah yang ka berhadir dalam rangka mencari ridha Allah. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Allah neupeugét saboh panggong, di mana di sinan na aturan main. Apabila geutanyoe beutôi-beutôi tajalankan sesuai dengan skenario, geutanyoe akan meurumpok bonus, balasannya adalah syurga. Wa amma bila geutanyoe talanggar ateueh garéh nyang telah ditentukan, hati-hati bahwa ancamannya adalah neraka. Toh panggong nyan, donya nyoe adalah teumpat untuk geutanyoe meu'én-meu'én. Tapi na nyang menyutradarai ateueh seugeunab peurmainan nyang geutanyoe peubuet. Allah sebagai sutradara, malaikat sebagai penyuting, manusia yang berakting. Skenario apa yang telah kita persiapkan di saat akhir daripada sandiwara ini? Apakah geutanyoe senantiasa menjalankan segenap perintah-Nya, ataupun kita senantiasa melanggar akan aturan-aturan yang telah digariskan oleh Allah? Maka judul khutbah pada hari ini, kufur akan nikmat yang diberikan oleh Allah. Kufur memang le, di antaranya na kufur, kufur nikmat. Padum na le Allah Subhanahu wa Ta'ala neupeulée nikmat keu geutanyoe. Di antaranya Allah neupeujeuet geutanyoe. Artinya Allah telah memproduk geutanyoe dari setetes ie nyang paleng hanyé, nyang paleng hina, neuubah sedemikian rupa menjadi manusia yang sempurna. Sempurna dalam segenap takaran, baik jasmani maupun rohaninya. Walau sesama manusia nampak kekurangan di sana sininya, Meunyoe takalon gob geutanyoe pasti leumah kureueng. Jih han paih mata teuh. Jih tumbon, jih panyang, jih pijuet, jih ét. Tapi Allah neukheun dalam Al-Qur'an, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Manusia nyoe geuciptakan seusempurna beuntuk. Tabandenglah ngon makhluk laén. Bila tabandeng geutanyoe ngon tumbuhan pakiban hebat manusia. Bila geutanyoe tabandeng ngon malaikat, malaikat cuma na akai hana nafsu. Leubeh-leubeh bila tabandeng deungon binatang, leubeh jelas leubeh hayeue manusia. Binatang adak ipajoh pulang rot, adak ipajoh puyang lot, adak dirot puyang hawa. Karena bak jih hana peurintah, hana larangan. Binatang hawa hana wajéb tôb aurat, gohlom pernah taeu keubeue meujilbab. Binatang hana wajéb ibadat, gohlom pernah tateumé leumo ija bak Jumaat. Wajar dia adalah binatang. Tapi Allah menciptakan manusia sempurna. Na akai, na nafsu. Maka bila geutanyoe takufur akan nikmat ijad tersebut, senantiasa geutanyoe menuruti hawa nafsu, peurangui geutanyoe taubahnya seperti binatang. Allah neuciptakan geutanyoe sesempurna bentuk, neutempatkan geutanyoe bak saboh teumpat nyang cocok bagi manusia. Tidak hanya bercocok tanam bagi kehidupan dunia, leubeh-leubeh bercocok tanam bagi kehidupan akhirat. Nyan kheueh nyang geupeunan deungon nikmat imtidad, geutanyoe geupeulahé di ateueh rhueng donya. Padum na le Allah neubri umu panyang keu geutanyoe. Tapi keubanyakan panyang umu menyia-nyiakan umu. Padum na teuboh umu geutanyoe. Padum na le geutanyoe uroe nyoe sibok deungon maksiat. Maka geukheun lé ureuëng nyang kheun, uroe nyoe nyang nyoe-nyoe ka kon, nyang kon-kon ka nyoe. Kita telah mementingkan apa yang tidak penting bagi Allah, dan kita menyepelekan apa yang telah dipentingkan oleh Allah kepada geutanyoe hamba. Akhir daripada kehidupan dunia, maté. Nyan kheueh geutanyoe baru sadar bahwa geutanyoe barokon teuboh raseuki, teuboh hareuta, teuboh umu. Allah na neutitipkan aneuëk, tanyoe sibok deungon aneuëk, Allah na neujok keupada geutanyoe pasangan. Terlalu cinta geutanyoe keupada pasangan, sehingga tuwoe geutanyoe cinta keupada Allah. Sibok tapicrok donya uroe malam, tamita hareuta, tamita pangkat, tamita takhta. Akan teutapi suatu saat, manakala hareuta, manakala takhta, manakala pangkat dan jabatan, watée hana lé tapeureulée, nyan kheueh barô meunyeusai geutanyoe deungon sihabéh-habéh meunyeusai. Rupanya lôn ka salah bak lôn pakai hareuta, ka salah bak lôn pakai umu, ka salah lôn terlalu cinta keupada aneuëk dan peurumoh. Maka geutanyoe kufur akan nikmat yang telah diberikan oleh Allah. Yang kedua berupa kufur iman. Kufur iman artinya lé Allah Subhanahu wa Taala neupeulahé geutanyoe dalam keadaan meuiman, dalam keadaan Islam, tanpa talakée, tanpa taharab, tanpa tamohon. Padahai sah-sah saja bila Allah neupeulahé geutanyoe di nanggroe Israel pada orang tua nyang Yahudi. Hana soe keuneuk tham miseue Allah neupeulahé geutanyoe di nanggroe Jerman pada orang tua kita nyang Nasrani. Pula hana soe keuneuk cegah miseue Allah neupeulahé geutanyoe di nanggroe Hindi bak abi umi teuh nyang Hindu. Tapi tanpa talakée, tanpa tamohon, tanpa taharab, Allah ka neupeulahé geutanyoe bak rahim ureuëng syik nyang meuiman, bak sulbi ayah nyang Islam, hanya semata-mata karena rahmat dan karunia-Nya yang tiada tara. Akan teutapi, nyang geukheun deungon kufur iman boleh jadi udeb tanyoe meuiman. Tapi di teungoh-teungoh keuhidupan geutanyoe ka lam kafé. Le that ureuëng uroe nyoe reuloh, walaupun hana teurakreditasi di dalam stambuk ureuëng-ureuëng Kristen, bahwa ureuëng Islam tamong Kristen, teutapi deungon tutoe teukadang geutanyoe ka murtad. Le bahasa-bahasa mayang nyang tapakék seuhingga murtad. Keu lé ureuëng jak taseumayang. Meunyoe taseumayang singoh geupeutamong syeuruga. Peue jaweueb, "Ilôn hana meucéh lam syeuruga, tateupeue pageue jeuet." Murtad. Hai jak taseumayang ka azan singoh geupeutamong lam nuraka, takeubah seumayang, masalah singoh-singoh tapike, murtad. Atau tapeukabeh hadis Nabi. Hai uroe nyoe uroe Jumat, ukée panyang, koh. Hai leuya koh. Nyan taingkar ureuëng yue. Kiban han ka koh Nabi yue, adak Nabi pih han kupatéh, murtad. Atau ridha kufrin, ridha bil kufru kufrin. Kiban makna? Takeubah gob siat lam kafé. Contoh, ijak ureuëng Kristen bak geutanyoe. Ikheun, "Hai lôn reuncana lôn neuk tamong Islam." "Oh, lôn sibok uroe nyoe singoh mantong." Keubah gob lam kafé, droe kafé. Lôn lah hayeuet lôn kon nyan. Watée na ureuëng tamong Islam, terkadang sambutan bupati, sambutan camat, sambutan mukim, sambutan keupala syariat nyoe, keupala nyoe, keupala jih, gob treb aju-aju lam kafé nyan hayeuet lôn. Pakon han lheueh jih jimucapkan dua kalimah syahadat singoh barô, lheueh nyan barô tapeugét sambutan nyoe, tabi bimbingan keupada ureuëng nyang tamong keupada Islam. Man meunyoe ka geutanyoe lam kafé, peue haba? Bila kafé jih cuma siklép mata, contoh. Ho efek? Gam jeuet kafé, meunyoe jih teungoh dipuasa, langsong puasa nyan hana lé. Puasa nyan hana lé. Meunyoe memang langsong diucap lom dua kalimah syahadat, beh puasa Ramadhan, jih payah ikada puasa nyan, karena jih ka murtad. Bahasa canda, bahasa mayang nyang taucap-ucapkan, tuwoe geutanyoe keu taucap dua kalimah syahadat. Apabila ka trok masa iddah sidroe ureuëng inong, lhée goe masa suci ureuëng inong, jih hana diucap lom dua kalimah syahadat, ngon nikah anco. Bék mayang-mayang. Bék neupike aneuëk bireuen ipeutamong Kristen i Medan. Aneuëk tanyoe jak meurantau Jakarta tamong Kristen jeuet keu peundeta. Dia cuman nyang kufur akan nikmat iman. Kon. Deungon bahasa nyang hana tasaja-saja, bahasa-bahasa mayang. Duek bak keudè kupi kheun teungoh meu'en, keuneuk meu'en cato hai. Cok Quran nak tabeuet. Buka ôn cato nyan na, buka aju Quran nak tabeuet. Kontan jeuet kafé. Ôn cato nyan seolah-olah Quran. Hati-hati, bék sampai geutanyoe kufur akan iman. Boleh jadi udeb geutanyoe dalam keuadaan meuiman, tapi maté geutanyoe kadang hana iman. Nyoe ya abéh weueh. Selanjutnya, kufur amalan. Nyoe tunyok ju keupada peurintah wajéb. Na keuwajéban bak geutanyoe nyang geupeurintahkan lé Allah. Contoh, siuroe simalam seumayang limong boh watée takeubah. Teukadang geutanyoe awai tacéng keudroe teuh ngon geucéng lé Allah Taala. Hai limong boh watée geuyue seumayang, peuet boh na ku seumayang, saboh hana, kon geuhon peuet, céng-céng reuloh. Awai cacéng keudroe teuh amai ngon Allah Taala céng. Keubanyakan geutanyoe lam asoe rumoh, tanyoe kadang ka tuha, ka beurumur, hana pré teubiet tamong lam meuseujid, aneuëk peurumoh tanyoe na seumayang. Aneuëk geutanyoe teukadang ka troh masa balek, jih kok gét tajok jajan-jajan peundidikan umum, seudangkan geutanyoe hana peureunah tabi jih jajan-jajan agama. Apakah dia mau salat? Apakah dia melanggar dengan perintah Allah? Bék tapeugah-peugah singoh salah jih. Gohlom teuntée salah droe teuh hai ureuëng chik. Bék sagai-sagai peusalah aneuëk. Teukadang geutanyoe juga raya that tapeubuet keusalahan nyang geuyue kon lagée geuyue, nyang geutham kon lagée geutham. Tanyoe barokon keubah seumayang. Uroe nyoe teubiet tamong hana pré limong boh watée lam meuseujid. Jangan menganggap bahwa itu taubat kepada Allah, akan tetapi hana tamah desya barô atawa peue haba qada. Utang nyang ka peureunah tamutang wajéb bayeue. Walau na ipeugah-peugah meunyoe utang seumayang jeuet hana bayeue. Hana qada. Ingat, meunyoe geutanyoe uroe nyoe ka tamulai bertakarub kepada Allah, mendekatkan diri kepada Allah, ajak aneuëk dan peurumoh geutanyoe. Ya, abéh weueh teuka nyan, Teungku. Majelis taklim lam gampông sigoe minggu, dua goe, lhée goe. Nyoe di Masjid Al-Furqan nyoe contoh. Nyang hadir bila tabuka majelis taklim jeuet bileueng sadum ngon tameh pasukan. Pengajian awai-awai ka geupeugah. Merasa bahwa tuboh rohani geutanyoe hana butuh keupada nyan. Bila tuboh jasmani geutanyoe deuk, tarasakan goe udeb teuh leumoh badan, hana paih pikeran, mumang dan sebagainya, menandakan bahwa nyang dipeureulée lé jih asoe pruet. Keutika rohani geutanyoe haus akan tauhid, lapar akan fiqah, pakon han tabi eumpeuen? Maka kufur amalan, jakeuet, geuyue boh jakeuet tinggai. Alasan hana trok nisab. Uroe nyoe tameu'en pet-pet ngon Tuhan. Ingat, bak manusia jeuet takheun, "Lôn ka lôn taubat, lôn ka lôn istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah." Al-mustaghfiru bilisan, al-musirruna ala dzambih kal mustahzi'ina bi rabbih. Bak babah istighfar, al-musirruna ala dzambih, dia masih dengan buet-buet nyang mantong geutham. Al-musirruna ala dzambih, mantong keukai bak buet thot, mantong keukai bak desya. Kal mustahzi'ina bi rabbih, dia telah memperolok-olok Allah. Meunyoe Allah ka tapeuolok sama dengan iwoe teuh rot. Saboh Asia nyoe hana ureuëng beuet, Allah tidak pernah cupa. Baik tentang maha besarnya, maha tingginya, dan maha sucinya. Saboh donya nyoe kufur, Allah pun tidak rugi. Geutanyoe nyang rugi. Maka Allah neupeuingat bak geutanyoe, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Jika kamu bersyukur atas apa yang telah Kuberikan, syukur akan nikmat lhée bunoe, syukur akan amalan, syukur até, syukur babah, syukur anggota, dan sebagainya, nyan akan geutamah-tamah nikmat. "Wa la in kafartum." Tapi ingat, bila kamu kufur, "inna adzabi lasyadid." Kalimat syadid nyan meunyoe taneuk bayangkan peudeh geupeugah azeub, mungken ngon bahasa hanseb bahasa. Tapi pajan nyan tarasa, keulak geutanyoe di saat ka trok uroe bangkét atau ka meurumpok deungon mahkamah Allah. Mudah-mudahan bila geutanyoe seunantiasa kufur, maka hindarkanlah diri dan aneuk geutanyoe supaya bék kufur. Jaga keuluwarga daripada keukufuran, leubeh-leubeh daripada keukafiran. Meunyoe ék tapeurtahankan, maka ucapkanlah alhamdulillah. Tapi meunyoe han ék, beurgeugaslah. Mudah-mudahan geutanyoe mampu, insya Allah. Leubeh kureueng, kureueng leubeh ulôn tuan lakée meu'ah. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على مسبب الأسباب، ونصلي ونسلم على محمد أفضل مخلوقات، وعلى آله وصحبه والتابعين إلى يوم المرجع والمآب. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم يا رب صل عليه وسلم. يا أيها الناس، اتقوا الله، اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته، إنه هو السميع البصير. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا أيها الناس، اتقوا الله، اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب القبور، وقنا عذاب المحشر، وقنا عذاب النار. ولذكر الله أكبر. أقم الصلاة.